my channel mayam ngasigi recipe sidi Aananbi recipe oidinibako aduga mayam Aananbi se sida leire fajana khoi jumgi apan bani hawani bako mayam aduga sida fajana jang Aananbi se fajana se chamdri bako mayam sida hek polo pata ngai maton dutani bako atopa mai gi side ki mana sing haptre aise maton dutani mayam aduga se sigi recipe kai hapado adu mayam do lopan wa share to jara ke mayam jemine recipe ko video se last ko jemine se aduga sida aina ko ngari se hana laure sigi ngari launa bagi keno se ko khoi ne bok na sem bani chamna sathi na nungai bako ngari se khoi kai haidi jamna matam chang de bida jamna lobado oy bako sitin gi mache ne bako mayam aduga sigi technique sa mayam su try to bio si keno se ko yam sathi na su nungai ba aduga jam sathi na so khoi gi kai haidi jamna jangna kai oy bado ka jangna mun bado adu mai oy bako mayam aduga sida ina hap de se mayam nga makok leire sida nga makok se oina si se nga makok se oina ha bako oy thongage bako adu sida nga makok se ina ma segai raga hapane ba sumaina di mapum do hapoy bako mayam adu sida ina si se ngau thuoga phasana thamme adu ngau thuoga thamba laraga sida ina khang se sahale mayam adu sida khang sida ina hapte sida leire khang se sahare thawar hape adu sida tejpata hape passport hapchele adu dilau hape bako aduga dilau hapaga si se phajana hana okhai birane ba adu okhai biraga si se khara gang leina rakpa matam do aduga ina haidi Aananbi sa hapaga hadi nga hana hapani bako nga ta haplaga kan to dini aduga sida jengo mayam hanba thumse hana hapchole khatang ko haidi jangna pathana bagi munthana bagi tamakta thumse hana hape aduga nga okhai bire aduga mai color brown lakpado aduga kan aduga ai nga se haptoini bako aduga sida ina jangang machu do khatang hamna hape jamna dia mayam jamna khatang tani bako adu hape aduga sida jira powder du mo khatang hapchalani mayam aduga sida jira powder su khatang hape mayam aduga sida phajana hana okhai birani aduga sida mai gi gas ki magi akan bagi chang se jamna likna aina thamini na tadi jangna kasan gini bako masala se ko aduga sida aina nga se hape mayam nga gi mkong to chekai raga sumaina hape aduga si munga hangau bire bako mayam sumaina nga ngaure ka gina haibadi nga do nga saidi mapum moina ngau gi bani na khai do ngau gi bani na manung gi ke gram mun da bale da masun jangna mun de mena ko aduga sida Aananbi leire mayam Aananbi se aina phajana sumaina ising du lupu ka nga hakting salaga thamme aduga haji hapte ni bako aduga sida aina hapting ram sida ngari su hana hapchale aduga sumaina phajana okhai rage ngaure aduga sida haina hape Aananbi da ko Aananbi se hapaga haifet Aananbi dagi mahi tholoi dana ko aduga mahi se kang phongau de ni bako asida jengo mayam phajana ngaure bako bathare yang bathare bako aduga mayam sida ai ngahak leiraga ising hapchalani bako ising hapchalaga futlani jamna live recipe ni mayam kai haini ko akhoi gidi maiti akhoi gidi jamna hawsaba Aananbi recipe ni jamna chak su jangna changba haitare ko nalabani na aduga sida jengo phajana manung de di ising je thoklae phajana aduga ina phajana so khai bi loiraga sumaina ising jang hapani ising je jamna budi haparoi ga gina di poche pathana loirabani na munna pungloi lorabani na bako aduga sida ina moro tek ahum ga aga hape mayam takai ga salaga ga takai da ka aga hape bako aduga hapaga siga munga ha okhai bire ising hapre bako hujik pagi waina aduga sida ai ising hapchalani bako ising se hapaga minute 10 haram futlani mayam haidi kai haini adu Aananbi thongba se mayam khara amadadi masala machu singse hapna da bani bako adu ai gidi jamna kaisu kai na budi hapte adum khatang tani hapi se aduga sida ina brown box hole siga jengo machu se uba phang da bani bako jamna hapte kitang tani bako sida hapi se kaisu kai na hapon da te bako mayam das leire mayam final look jamna phajaba recipe ma oire sida jengo mayam phajanta hada mayam su recipe se sum jana try to video nungai ba tara ga de video se hai ai channel se like share and subscribe to video mayam se leire aduga ngasi video se matang se jana ke mayam matang to mo no video mayam ma pura la chere ke ngasi ke bye bye, thank you for watching.